Lai hmun hi Hamlawi Boys Boarding hi lai hostel ti ta te. Ki ka te bo Boys Campus Boarding chu lai hi. Pasal ho a. Tin, chuan le lai ta. Lai hi. Ki che to, ki che to. An viau te. Neu cha khat. Ga he the dion su kan bol numin. Am khanai lo ho than lon. Lai. La classroom. La building khat ki sa e. College dinga sa lai ta he, ni ki sei min thang. School chapang han tuni social work bol. Ai pawt duah deu te, ang pawt duah duah ta ve chapang ho. Chu ti ki hlau ta. No me. Hi a weather chu go hi lo, a lang go hi ti nga ang. Hi lam hi. Boys. Tang ho hi ve bo mo. Thing a tan dan hi tuni hi. Nama tol tol yang le. Lam ho kia ho. Umna lang he. Mual. Gamla khawp mai lang a mual. Pai lang pai lang ka ta pui. Ka khuo a pana hi 40 hling dia chila chai kilometers hi. Na hostel sa lam ho school hi ve. Lam ho che to pe lang. Mu ding hi lam ho classroom.